Иннӕ бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕндзысты мыхуыры бон. Фысджытӕн, редактортӕн, уацхӕсджытӕн ӕмӕ типографиты кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр уыцы бон у уӕлдай зынаргъдӕр. Архайынц чингуытӕ, журналтӕ ӕмӕ ӕндӕр мыхуырон продукци уадзыныл. Абон мах не студимӕ ӕрбахуыдтам газет «Рахизфарс царды» уацхӕссӕг Надыхъуаты Алинӕ ӕмӕ газет «Мӕздӕджы фидиуӕджы» уацхӕссӕг Бӕзыты Ларисӕ. Ӕгас нӕм цӕут? Ӕгасӕй дӕр ам сты. Дзӕбӕх ут. Раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй уӕ бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ цавӕр цӕстӕнгас ӕм кӕсут? Куыд цӕттӕ кӕнут уӕхи? цӕстӕнгасӕй. Йе уыцы бон куы рбалӕууы, уӕд исты ӕндӕрхуызон хъуыддӕгтӕ вӕййы уӕ редакцийы? Нӕ, нӕ? Бӕрӕгбон куыд вӕййы, афтӕ цӕттӕ фӕкӕнӕм газет, нӕхи цӕттӕ фӕкӕнӕм иннӕ бонмӕ дӕр ницы. Куыст, куыст ма куыст, нӕ? Куыст, куыст. Уӕдӕ ма радзурут, уӕ куыст куыд цӕуы? Арӕх нӕм нӕ фӕцӕут ӕмӕ мын тынг цымыдисаг у, ахӕм гыццыл схонын сӕ ӕвӕццӕгӕн уӕ редакцитӕ, нӕ? Уӕ куыст куыд цӕуы абоны бон, уӕ хъуыдытӕ? Нӕ редакци кӕд гыццыл уӕддӕр бирӕ куыст нӕм и. Газет цӕуы къуыри ӕртӕ хатты. У стыр газет. Кусгӕ кӕнӕм къуыри фондз боны, фӕлӕ хатгай сабатмӕ хуыцаубон дӕр рацӕуӕм. Алина, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй паддзахады рдыгӕй уын ӕххуыс нӕй, нӕ? Афтӕ бирӕ нӕй. Ма ӕмнер абоны бон уӕдӕ редакци хъуамӕ цӕмӕй цӕра? Реклама. Реклама, нӕ? Ӕмӕ йӕ фыссынц? Ну, фыссынц, реклама дӕр, фысгӕ дӕр нӕм бирӕ адӕм кӕнынц, уӕддӕр 4000 ӕмӕ рдӕг фысджытӕ уый дӕр бирӕ гыццыл нӕу. Гыццыл нӕу, нӕ. О. Уымӕй дӕр ма алы конкурсмӕ дӕр нӕхи рвитӕм. Уӕрӕсейы дыккаг газетты стӕм тӕккӕ. Алы о, цалдӕр азы фӕд-фӕдыл стӕм конкурсы фыццӕгтӕй. Мӕхӕ афтӕмӕй цӕрӕм. Ӕрыгон дӕ, фӕлӕ демӕ ма чи кусы, уыдон дӕр ӕрыгӕттӕ сты фылдӕр ӕви хистӕр адӕм? Фылдӕр ӕрыгӕттӕ. Ӕрыгӕттӕ, нӕ? Хорз уӕд, Лариса, уӕдӕ дӕумӕ рахизӕм, радзур ма Мӕздӕджы та куыд у хъуыддаг? Мах куырыхондӕр стӕм сымахӕй. Махмӕ хистӕр фӕлтӕры кусджытӕ фылдӕр сты. Ӕрӕджы нӕм ӕрбацыди иу ӕрыгон корреспондент. Ӕнӕуи та нӕм ӕрыгӕттӕй астӕукар адӕм, стӕй хистӕр кар адӕм. Уыдон кусынц. Мӕздӕгмӕ никӕй фӕнды мах журналисттӕй, ӕрыгон журналисттӕй. Дард, дам, у, мӕнӕ ах, любовь куыд уыди, далеко-далеко за Моздок, мӕ сӕм тынг дард кӕсы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах кусӕм, мӕнӕ ме мбал афтӕ зӕгъы, мӕ гыццыл сын уӕддӕр ӕххуыс кӕнынц. Паддзахад? Паддзахад махӕн та ничи ххуыс кӕны, мах иунӕг газет стӕм, кӕцы йӕхи хардзӕй кусы. Йӕхи дарыны? О, йӕхи дар, йӕхи хардзӕй. Мӕ афтӕ вӕййы, мӕ корреспонденттӕ уӕддӕр газетӕн йӕ бӕрц иу у, къаддӕр нӕ кӕны, къаддӕр куыст дзы нӕй, фӕлӕ нӕ гӕнӕнтӕ куы фӕкъаддӕр вӕййынц, уӕд нӕхи нӕ ставкӕтӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм, нӕ мызд фӕкъаддӕр кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр цыппарӕй кусӕм корреспонденттӕ. Ӕнӕуи нӕ кусджыты нӕ къаддӕр кӕнӕм. Гӕнӕн нӕй. Хорз. Ерон, раст куы зӕгъон, уыдон уӕ газеттӕм никуы райстон мӕ къух, ӕмӕ сӕ никуы бакастӕн. Радзурут ма, иронау фыссут? О. Ӕви уырыссагау дӕр, иронау дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Иронау дӕр. Ирон журналисттӕ ныры рӕстӕджы зындӕр арӕн сты. Сымах уыцы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ййафут? Ййафын. Ӕз мӕнӕн отпуск дӕр нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ мын фӕзӕгъы мӕ хицау, ирон ӕрмӕджытӕ хъӕуынц ӕрвылбон дӕр ӕмӕ фысгӕ кӕ. Гъер загътай цыппар уацхӕссӕджы нӕм и, фӕлӕ уыдон гыццыл не сты ахӕм стыр районӕн. Иу газет дӕр нӕм нӕй, фӕлӕ дыууӕ газеты. Ноджы ма ӕртӕккӕ сайты ӕндӕртӕ ис, электрон газеттӕ дӕр уадзӕм, ӕмӕ нӕ бирӕ кусджытӕ хъӕуы. Мӕ уӕддӕр кусӕм тынг. Тынг кусӕм. Мӕнӕн аргъ дӕр кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ паддзахад дӕр. Ис нӕм культурӕйы сгуыхт кусджытӕ дӕр. Алы газетты дӕр цыдӕр рубрикӕтӕ вӕййы, кӕцыдӕр кӕсджытӕ цыдӕр фӕуарзынц, гыццылдӕр, цыдӕр фылдӕр. Ер сымахмӕ гӕсгӕ уӕ газетты адӕм фылдӕр цы уарзынц? Цӕй тыххӕй уын уарзынц уӕ газеттӕ сымахмӕ гӕсгӕ? Мӕ зӕгъӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыцы-иу Мах фылдӕр фыссӕм адӕмы тыххӕй. Раззӕгъгӕ Рахизфарсы газет тынг арӕх фыссы дун цыппӕрӕм азы махмӕ Беслӕныхъӕуы цы трагеди рцыди, ууыл. Ис нӕм рубрикӕ «Спасибо за жизнь». Ис нӕм рубрикӕ хицӕнӕй сывӕллӕттӕ уже цал азы рацыди, сывӕллӕттӕ бӕргӕ нал сты, фӕлӕ куыд сты, цы бавзӕрстой уый тыххӕй, куыд цӕрынц, о, уый тыххӕй. Фыссӕм афтӕ арӕх, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, фӕлӕ мы иу хатт уӕддӕр рауадзӕм уыцы рубрикӕ. Ир зӕгъӕм, «Спасибо за жизнь» скодтам майдантӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм Фӕрсинаг дӕ уыдтӕн, фӕлӕ фӕраздӕр дӕ радзур ма уӕдӕ уыцы майдантӕн. Дӕхӕдӕг цы ӕрымысыдтӕ ӕви ма дын чидӕр баххуыс кодта? Мӕхӕдӕг сӕ не рымысыдтӕн. Уыдис уӕддӕр нӕ редакторы хъуыды, нӕ? Хъуыды, о. Разӕгъгӕ уыдис хабар афтӕ 2004 азы фӕстӕ-иу адӕм сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты, мӕ-иу сывӕллӕттӕ, ныййарджытӕ уыдон-иу дзырдтой афтӕ. Мӕн рахастой, чи уыди, уый нӕ зонын. Хъуыды йӕ кӕнын афтӕмӕй, афтӕмӕй, афтӕмӕй. Чи дзаумӕттӕй бахъуыды кодта, чи цы дзырдта, уый бахъуыды кодта, чи та машинӕ бахъуыды кодта. Мӕ уыдис афтӕ, мӕ машинӕ кӕйдӕр у, хӕсгӕ та ӕндӕр чидӕр ракодта. Мӕ афтӕ кӕрӕдзи агуырдтой, фыстой-иу газетты, агурӕм ахӕм, ахӕм. Мӕ дзы бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бакастой, бакастысты, фӕлӕ ӕз зӕгъгӕ нӕ. Мӕ уый зындӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, тыххӕй мӕ хатгай бадзурӕм, ссарӕм уыцы адӕймаджы, о, зонӕм ӕй, ды уыдтӕ, мӕнӕ къам и, мӕнӕ къамы бӕрӕг у ды дӕ, уый. Ды дӕ нӕ зӕгъдзӕн. Цӕмӕ, зӕгъгӕ мӕ, дам, ӕз мӕ бон фылдӕр уыди, фӕлӕ нӕ рахастон, нӕ бацыдтӕн. Тӕрсгӕ нӕ, фӕлӕ мӕ бон не сси, мӕ мӕ нӕ фӕнды. Кӕннод та иу зӕгъдзӕн мӕ, ӕз иу йеддӕмӕ нӕ рахастон, мӕ йер мӕхицӕй цы раппӕлон. О, афтӕ дӕр вӕййы. Ӕрӕджы ма Мӕскуыйы дӕр уыдыстут, ӕмӕ уым дӕр кӕйдӕрты ссардтат уыцы зын хабӕртты рӕстӕг чи баххуыс кодта? Уыдон уыдысты уацхӕсджытӕ. Уацхӕсджытӕ. О, иу дзы уыди Владимир Ома Ирыстоны цӕрӕг нӕ? Нӕ, Мӕскуыйӕ. Мӕскуыйӕ. Уыдысты корреспонденттӕ, военный корреспонденттӕ «Комсомольская правда», зӕгъгӕ, ӕмӕ Союз журналистов председатель. Ма цы загътой, ома куыд ацыдыстут уыцы хъуыдом, куыд фӕзынди? Зыдтат сӕ уым кӕй цӕрынц ӕви? Зыдтам ӕй, зыдтам ӕй. Зонгӕ та йӕ кӕцӕй бакодтам, сӕ къам рацыди. Уже, уже ӕртыккаг бон сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг лидзын куы райдыдтой уырдыгӕй ӕмӕ скъолайы мидӕг уже скъола уже судзын куы райдыдта, уӕд сӕ камерӕтӕ ныууагътой ӕмӕ сӕхӕдӕг мидӕмӕ тӕхын райдыдтой. Мӕ дзы дыууӕйӕ уыдис, уыдысты къамтыл, мӕнӕ сывӕллӕттӕ куыд рахӕссынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ сын радтам уыцы майдантӕ. Хорз, Алина, уӕдӕ нӕ уацхӕссӕг сымахмӕ дӕр ацыди, уӕ редакцитӕм федта ӕмӕ бакӕсӕн не рмӕгмӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз? Уӕдӕ кӕсӕм. Ныры рӕстӕджы адӕм фылдӕр пайда кӕнын райдыдтой интернет-фӕрӕзтӕй, кӕм цы рцыди, чи кӕм уыди ӕмӕ цы цаутӕй цӕры республикӕ. Ӕппӕт уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ интернеты сты парахатӕй, фӕлӕ дзы хатт цы фӕмыхуыр кӕнынц, уый ӕцӕгдзинадмӕ дард вӕййы. Уый хыгъд ӕнӕбӕрӕггонд хабар никуы ныммыхуыр кӕндзысты официалон газеттӕ ӕмӕ журналты. Уыдонӕй иу у Рахизфарсы районы газет. Къуыри цӕуы ӕртӕ хатты. Кӕд ыл ӕмткӕй нӕ бӕстӕйы экономикон уавӕр фӕзынди, уӕддӕр йӕ куыст кӕны ӕнӕкъуылымпыйӕ. Адӕм нӕм сӕхӕдӕг куыд цӕуынц, сӕхӕдӕг нӕм телефонӕй куыд дзурынц, куыд фыссынц, махмӕ афтӕ кӕсы, мӕ газет уарзынц ӕмӕ йӕ зонынц. Абон газеты тираж у 4000, иннӕ азтимӕ зынгӕ фӕкъаддӕр ис, фӕлӕ уӕддӕр редакцийы кусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, уый рӕстӕгмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй сты ӕмӕ уавӕр хорзырдӕм кӕй аивдзӕн, ууыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ газет уӕддӕр газет у, ӕмӕ газет кӕддӕриддӕр кӕд йӕ тираж фӕкъаддӕр и, ну, зынгӕ фӕкъаддӕр и, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр мах мӕнӕ кӕсӕм фӕстаг цалдӕр азы нӕ тираж дӕр уыцы иухуызонӕй, ну, 4-ӕй 5 минмӕ афтӕ уыцы иу ран лӕууы. Цӕмӕн? Ну, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕндӕр хъӕуӕм нӕ газеткӕсджыты. Газеткӕсджытӕ дӕр ӕмбарынц, йӕ тираж кӕй фӕкъаддӕр, уый баст у интернет ӕмӕ телеуынынадимӕ. Ӕрыгӕттӕ фылдӕр уыдонӕй пайда кӕнынц. Ӕз ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ интернет у ахсджиагдӕр. Хистӕр хистӕр цӕрджыты хсӕн газет кӕддӕриддӕр йӕ бынат куыд уыди бӕрзонд, йе дӕр не афтӕ у. Цард цӕуы ӕмӕ ног ивддзинӕдтӕ ӕвдисы, фӕлӕ мыхуыры продукцийӕн кӕддӕриддӕр хицӕн бынат уыдзӕн. Куыдзиаты Алинӕ, Мӕхъиты Батрадз, Комайты Сослан, Ирыстон ТВ. Ахӕм уыди не рмӕг. Гъер Алина, ды ӕрыгондӕр дӕ, нӕ Ларисӕ? Ма ӕрыгон уӕвгӕйӕ журналисты фӕфӕнды фылдӕр телеуынынады кусын, цӕмӕй йӕ феной, нӕ? Куыд фӕдзурынц арӕх нӕ уазджытӕ, афтӕмӕй газетмӕ цӕуын нӕ фӕнды ӕрыгӕтты. Гъер ды газетмӕ куыд бацыдтӕ? Цы дӕ сразӕнгард кодта? Кусынмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕхӕ скъолайы нырма ахуыр кодтон, уӕд уже фыстон газетмӕ. Мӕ ацы кусджыты зыдтон. Ныр ахуыр куы фӕдӕн университеты, уӕд мӕм ӕрбадзырдтой, ис нӕм бынат, кӕд дӕ фӕнды, уӕд ӕрбацыд мӕ дӕхи фен. Иу мӕй мын радтой, мӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ мӕ ныууагътой. Лариса, уӕдӕ ма ды рхъуыды кӕн дӕ фыццаг уац, дӕ фыццаг куыстытӕ, ды куыд ӕрбацыдтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, рагӕй кусыс, нӕ? Рагӕй нӕ кусын, рагӕй куыстон скъолайы. Ахуыргӕнӕг Ирон мӕ уырыссаг ӕвзаг скъолайы директорӕй дӕр куыстон. Мода куыд рауади афтӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕйраг редактор чи уыди, уый мӕ арӕх уыдта кӕмдӕр, стӕй мӕ дзургӕ дӕр уыдта. Ӕмӕ мын ӕрбацыди мӕм ӕмӕ мын загъта, рацу махмӕ хӕдивӕгӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕн та зын уавӕр, зын уавӕр уыди уӕд скъолайы, мӕнӕ Беслӕны цаутӕ куы рцыдысты, уӕд скъолайы директорӕй куыстон. Ӕмӕ ахӕм тарст кодтон, исты куы рцӕуа, зӕгъгӕ, сывӕллӕттыл. Уӕд ӕхсӕв-бонмӕ дӕр скъолайы нӕ уӕндыдтӕн ацӕуын, ахӕм зын уавӕр уыдтӕн. Ӕмӕ мӕм Светӕ куы рбадзырдта, кӕд дӕ фӕнды, уӕд нӕм ис бынат ӕмӕ рацу, зӕгъгӕ, уӕд ӕз дӕр загътон, кӕй фӕнды, уый скъолайы директорӕй кусӕт, фидардӕр чи у, ахӕм, ӕз та мӕ ныфс нал хӕссын ӕмӕ, зӕгъын, газетмӕ ацӕудзынӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ рацыдтӕн газетмӕ. Ӕмӕ куы райдыдтон уым кусын, уӕд раст зӕгъгӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕз дӕр фӕлвӕрстон фыццаг. Ӕрмӕджытӕ уый размӕ фыстай скъолайы? Скъолайы нӕ, фӕлӕ феххуыс-иу сын кодтон сӕрдыгон, куы нӕ сӕм уыди уацхӕсджытӕ, уӕд отпуск-йедты ацыдысты ӕмӕ-иу мӕм исты хӕслӕвӕрд радтой ӕмӕ-иу йӕ сыххӕст кодтон. Мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цыди, стӕй филологӕн фыссын йӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ цӕуа. Фылдӕр цавӕр темӕтыл уарзыс фыссын? Спорт, культурӕ, социалон хабӕрттӕ? Мах районы газеты алы темӕйыл дӕр фыссӕм, гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы адӕмы тыххӕй фыссын. Хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй. Хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй, адӕмы бинонты тыххӕй, бинонты царды, сӕ хъысмӕт кӕмӕн куыд у, Мӕздӕджы тынг бирӕ национ адӕмтӕй ӕмӕ уыцы нацитӕй алкӕмӕ дӕр ис зындгонд адӕмтӕ ӕмӕ мӕ фӕхонынц ӕмӕ мын адон тыххӕй ма ныффысс Хурыхъӕумӕ ацӕуын, сӕ зӕронд сты мӕхъхъӕлӕн ӕрӕмбырд кӕнын иу хатт мӕ уыдоныл ӕрфыссын, иннӕ хатт Предгорныймӕ ацӕуын, уым дӕр, уым та Хъуымыхъ цӕрынц ӕмӕ уым дӕр ис бирӕ цымыдисаг бинонтӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр аныхас кӕнын, уыдон дӕр рахӕссӕм нӕ газеты фарсмӕ. Нӕхи ирон хъӕуты рзилын, ӕрзӕгъӕм Черноярская станица, Новосетинская, уым ахӕм диссаджы бинонты хъысмӕттӕ ис, ӕмӕ сыл уыдоныл дӕр тынг цымыдисӕй фӕссын. Гъер мӕнӕ гъер цӕттӕ кӕнын мӕхӕдӕг ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтон мӕздӕггаг ирӕтты тыххӕй, цъайтӕ кӕй хонынц, уым тынг диссаджы ис мыггӕгтӕ. Гъер зӕгъӕм, Медведевы уыдон ирӕттӕ сты. Ӕмӕ иронау Болататӕ сты, уырыссагау та сӕ кӕддӕр аргъуыдтой сыл ӕмӕ сын афтӕмӕй лӕвӕрдтой паспорттӕ, ӕрмӕст ӕнӕуи сын нӕ лӕвӕрдтой. Ӕмӕ сӕ аргъаугӕйӕ сыл сӕ мыггӕгтӕ сын ивтой, сӕ нӕмттӕ сын ивтой ӕмӕ сӕ уырыссаг скодтой уырыссагмӕ. Ӕмӕ дзы бирӕ ахӕмтӕ Яковлевтӕ, уыдон дӕр ирӕттӕ сты. Диссаг у. О, ӕмӕ сыл ӕрмӕг цӕттӕ кӕнын герой диссаг куыд нӕ уыдзӕни. Стӕй се взаджы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыди мӕздӕггаг ирӕттӕн, уый дӕр тынг цымыдисаг у. Ма уыцы Медведевтӕм дзырдӕн куыд кӕсы? Уырыссаг Медведевтӕм, ома, сӕ куыд сӕм куыд сӕм кӕсы, уыдон сын исты бавӕййынц? Уырыссаг Медведевтӕ. Ницы бавӕййынц. Ницы бавӕййынц. Паспорт чи лӕвӕрдта, уый загъд тынг стыр лӕг уыдис сӕ фыдӕлтӕй. Ӕмӕ, дам, кӕмӕй ды, мӕ, дам, Болатат, Болататӕ иронау нӕ загъта, ӕмӕ, дам, цӕй Болатов, ды, дам, арс ды, арс, медведь, медведь, говорит, пусть будет Медведев, зӕгъгӕ, мӕ афтӕмӕй Медведев ныффыстой. Афтӕмӕй баззади. Ахӕмтӕ, о, ахӕмтӕ уым бирӕ ахӕм мыггӕгтӕ. Мӕнӕ ныр Стъараполы дӕр чи цӕры, хуторскойтӕ сӕ хонынц, уыдон дӕр бирӕ ирӕттӕ ма дзы ис уым. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ӕгас Ирыстон дӕр сӕ базона, ӕмӕ нӕм сайтимӕ сӕ уым дӕр сӕвӕрдзынӕн. Сайтты Ромина? О, о. Фылдӕр сайтмӕ цӕуынц адӕм ӕви газет кӕсынц? Гъер кусгӕ чи кӕны, кусгӕ, уыдон арӕх бауайынц, компьютери разы кӕмӕн уа, гъо, компьютери разы кӕмӕн и, уый арӕх бауайы интернеты электрон хуызы фены нӕ газет. Фӕлӕ хӕдзары чи бады, уыдон та фылдӕр кӕсынц нӕ газет, телефонӕй дӕр нӕм уыдон фӕдзурынц, цӕугӕ дӕр нӕм ӕрбакӕнынц, ер нӕм абон ӕрбацыдис. Иу нана йӕ чызджы лӕппу у тынг тыхст рынчын Мӕскуыйы Рогачевы номыл клиникӕйы ӕмӕ йын мах тынг феххуыс кодтам хъусынгӕнинӕгтӕй дӕр, ӕнӕуи дӕр благотворительный концерт сарӕзтам, цӕмӕй йын ӕхца ӕрӕмбырд кӕнӕм. Ӕмӕ ӕрбацыди мӕнӕн бӕстон радзырдта, куыд у, цы у йӕ уавӕр ныр куыд у, кӕд ӕрцӕудзысты ӕмӕ та дарддӕр кӕдӕм цӕуын хъӕудзӕни. Ӕмӕ снысан кодтам нӕхицӕн, ногӕй та райдайӕм архайын, уымӕн ӕмӕ сывӕллон тынг дзӕбӕх зӕрдӕргъӕвд сывӕллон у лӕппу. Гъемӕ йыл куы феххуыс кӕниккам, уый нӕ фӕнды. Ахӕм адӕмтӕ куы рбацӕуынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕ махыл куы дарой, газет, газет нын феххуыс кӕндзӕн, уӕд ма сӕ интернет ӕндӕртӕ. Мах байхъуыстам ӕм, ӕрбацыди адӕймаг ӕмӕ сахат сахаты бӕрц фӕныхас кодтам. Ӕмӕ афтӕ хъуыстам, уымӕн ӕмӕ зӕрдӕрыст адӕймаг у, ӕмӕ йӕм интернет уыйбӕрц чи байхъусдзӕни. Ӕмӕ афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ма уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыйа. Дзӕбӕх нын ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Бузныг. На телевизор, на телевизормӕ ка абон мах не студимӕ ӕрбахуыдтам газет Рахизфарсы царды уацхӕссӕг Налдыхъуаты Алинӕ ӕмӕ газет Мӕздӕджы фидиуӕджы уацхӕссӕг Базыты Ларисӕйы. Ныр та реклама.